Salatu selam ala Resulina Muhammed ve sahbihi ecmaîn. Dersa me Kur'an-ı Kerim Sûre Qiyame ayeta hefta û heya 15 tefsira Keşaf tefsira İmam Zemexşerî. Allah Teala da ayet-i kerime da فَاِذَا بَرِقَ الْبَصَرُ Wexta ku çav bizoq bibin em dibên beloq bibin. Hepsi ew mane lêxê farklı mane inka lêxistiyekê. Mana ku ji tirsa ewa çav fira bibe û cîkî mêzeke we yaxud carna mer dibê çi dibê hebkî lêxist agir ji ber çavî firî. Yani wisa çav fira bû çav ber çavî çîk da. Em dibên agir ji ber firî û dibên çîk da. Zaten belkî ji bûna vê mana lugewî em ji wêya ku di baranê de ronahî tavêjê em ji wê re jî dibêjin berq. Hem di kurmancî de dibêjin berq hem. Aynı ew mane ye. Ronkaya ku li asîman li ew dide em dibên birûsk. Ew jî berq e navê wî. Ve xesefel qemeru wexta ku hîv ronkaya wî jê were girtinê. Ve cumi'eş şemsu vel qemeru wexta ku roj û hîv kev bibin yaxud ya ronkaya hîvê û a rojê tevhere. Ve yaxud ew jî ê farklî manekî di manê dinê jî lê xistinê. û yaxud nedin êdî wekî din jî manê din jî lêxekî. Avana demet roja qiyametê de dibin wê çaxê yeqûlul însanu ê bibêje însan yewmeizin wê çaxê eynel meferu. Rev bi ku da, mer bi ku da bireve. Yani mer bi kîja alî da bireve. Ew jî enayî bêje mefer ya da mefîr yani cî rêya revê bi ku da ye û yaxud rev bi ku da mer bi kîja alî da bireve. Ya mekan ya jî navê revê bixwe. Ji Xweda dibe kella nîne. û la wezere tu cîkî ku winê xwe îltîca bikin sixinmîşî wî ciyê bibin ew jî tune. Yani cîkî ku ê we bihewîne we muhafaze bike cîkî wisa jî tune. İlâ rabbike yewmeizinil müsteqeru ciyê parê, ciyê seknê, ciyê îltîcayê li cem Rabbê te ya Muhammed ew. Û yunebbe'ul însanu yewmeizin bima qeddeme ve exxere. Ê were xeberdarkirin însan di wê rojê de bi tiştê ku li pêş xistiye yani tiştê ku kiriye di pêşiya xwe de şiyandiye û ve exxere tiştê ku şipara îştiye yani tiştê ku gere bikire û nekiriye. We ya xwe te mal ku sedeqe dabe û nedabe ew jî farklı mana ê. Belil insanu ala nefsihi basiratun belki insan ew ro li ser nefsa xwe gözlemcî ew bese ji xwe ku e'dayê wî dibin şahidê wî. Dîtoxê xwe ew bese. Yani her tiştê xwe ew dizane û e'dayê wî şahidê serê. ولو ألقى معاذيره هر ne kadar mazereti xwe bel bîne meydanê hinkî uzra bibêje hinkî mazereta peyda bike jî dîsa jî ji nefsa wî bi xeberdarê li ser kirinê wî ye û ew ê bi xwe îfadê xwe e'dayê wî îfadê wî bidin ê tiştê ku kiribe bibêje. Ayrıca tefsirê de İmam tehayyere feze'en. Ku çav ewa tîke li cîkî mêze dike ji tirsa em bên çavê xwe nakute. Yani. Heya çavê xwe bigirim belkî siqintîkî bigihîje min tişkî bibe. Ber wî çavê wî mat dimîne li cîkî mêze dike. Ve esluhu min beriqa rreculu iza nezere ilel berqi. Eslê wî ji viya tê. Beriqa rrecul çi yanî wexta a bi mêze bike binêre bi bal birûskê ve û feduhîşe beseruh û were tirsandin çavê wî. Yanî ku ewr birûska dide û çavê meriva awa ziq lê dimîne ew jê re tê gotin beriqa rreculu. Ve quri'e bereqe, berîqe na bi fetha eynulfi'lê jî hatiye xwendin, wê çaxê mîne li berîqî. Berîq çi ye? Ey leme'e min şîddetî şuxûsihî. Wek piçkî berê me got, weka çavê wî te got çîk ji ber firiya. Ew da, yanî ew çav bi xwe weka ca. Ewa me tûj lê nera. E, yanî ji sekna ku tûj ewa lê mêze kir ku em bên ewa a weka wija ew bi xwe ronkayî bide wî çavê a. We qere Ebû Ku zoq Semma. lê nera wisa ew jê çê ronkayî jê çê. E, Ebû Selam beleqe xwendiye. Gotiye çi? Îza înfeteha wenferece. Wek te got ku zo li cîkî ewa tûj mêze dike, vekirî dimîne, ew jî Ebû Semal bi beleqê xwend. Yuqalu beleqel babu ve ebleqtuhu ve beleqtuhu yanî fetehtuhu. Beleqe bi mana vekirin e. Dime ewa tam çav vekirî bimîne û ziq bimîne li cîkî mêze ke. Ve xesefel qemeru yanî ve zehebe dew'uhu wexta a ku ronkayiya hîvê here hîv reş bibe. Hîv ku ena carna tê girtin em dibînin we ewa reş dibe yanî ronkayiya hîvê wexta ku here. Ew zehebe bînefsîhî ya hîv bi xwe ji ortê hinda bibe tev û hev here nemîne. Çimkî Ew ke ve kullu men çi di ayeta kerîme de ve kullu şeyin halikun illa wecih. Yanî ku her tiştê here îlad. Yanî her tişt ji ortê hinda bibe ê biqede. Seyda Xwedê şewa razî be hema li vê derê pirsî ket fikra min de. Belkî ne cihê pirsê be jî izne hewa be ez pirs bikim. Vêga ev behsa qiraeta dike yanî qiraetê ku ji pêxember re nazil biyîn demek ser lehçê wa em bêjin eşîra nazil bîne weya Xwedayê Teala ji bona rehetiyê Belkî bi wasita Cebraîl bi çend şekla hatibin gotin, lê berê qiraetê ku vêga dibêje bi vî qiraetî hatiye xwendin, bi vî qiraetî hatiye xwendin, sankî ne ew qiraetê ku ji terefê Xwedê ve hatîn gotin. Yanî ji ber ku wî zemanî yazî bê hereke ye, yazî bê nuqte ye, mesele yekî bereqe xwendiye, yekî berîqe xwendiye. Çimku ew hereke li ser tune. Weya yekî eyn xwendiye, yekî xeyn xwendiye. Yanî weke eva quraa ji wê xwendinê ji ber ku ew hereke û ew herf yanî ew nuqte li ser wa tune weke çawa ev yoruma wa bê yanî ne ji pêxember eleyhîsselatu weselam rîwayet kiribe. Seyda kelîmekî rica bikim dibe ne bikim? Em zan min da îfadekirin yan min neda îfadekirin? Fehm kir bê Seyda. Hindî Quranî Kerîm Xaliqê alemê nehnu nezzelne zikre ve inna lehu lehafizûn. Sehabiyê Pêxember aleyhî selatu ve selam jî di dunema Resûlullah sallallahu aleyh ve sellem de hafizul Quran pir bûne û ji heddê xwe zêdetir bûne. Halen de hafiz hê ji hîfzê ye. Tiştê ku ez ê bêjim ez dî dibêjim. Tê ku qîraetê eşere heta qîraetê seb'e îtîfaqen. Di hinkî ewa de jî ê eşere dahî evana tev rîwayetê pêxemberan aleyhîsselatu wesselam. Ev qîr ku keve qîraetê şas tu nikarî bêj Quranê ema qîraetê eşere we ya ê seb'e ev ya kesî nikde ji Quranê. Yanî usûla qurraa dibên ev ya di ewê qîraetê de vana rîwayet in. Heta di wexta sehabiya de yek ayetê dixweyîne. Wexta ku we qurî ev e, elbette kî ev ya qîraetê saxlam e, qîraetê şas. Di wexta sehabiya de yek ayetkî dixweyîne, wek te got ana bi şekilkî dixweyîne. Êdinê dibê wele min bi xwe ji Resûlullah se'e kiriye ew ha xwendiye. Allahu alem hev dibin cem Resûlullah, Resûlullah wisa jî dixwe wisa jî dixweyîne. Nexwe ez benî ez vê pirsê bikim çimku ew ket bîra min de. Dersa me ya pêr we ya pîşa pêr de got we leylî got we leylî îz edbere got qiraet ke û qiraetê didiwa Got we leylî ne got îza edbere, got we leylî îza debere. Yanî demek qurakî, qari'kî ew hemze xwendiye, yanî gotiye wextê hemze xwendibê ewî is xwendiye. Lê berê qura'ê dî ew hemze daye ber elîfê gotiye îza, ewî negotiye îza edbere, gotiye îza debere. Yanî ez dibêjim ev ji dîtina. Belê. Qîraet, qîraetê ku rîwayetê Pêxember aleyhî selatu we selam li Quran e. Quran e. Evana neka tu sorîn ku di vana de tune ye. Feqet ku qîraet ne van qîraetê ku em dibêjin evan qîraetê şaz filan bêvan bin, ewana neka na, ewana neka nikarî bigihî li Quran. Tamam em paşê lê binêrin Seyda bira ders pir eksamîş nebe. Ya Allah. Belê Seyda belê. Belê. We quri'e we xusife alel binayî lil mef'ûlî jî hatiye xwendin, xesefel qemeru ya xusifel qemer. We cumi'eş şemsu wel qemeru. Wexta xesefel qemeru lazimiye ew bi xwe ew bûye xesbiye ne ronkaya wî çi ye. Xusifel qemeru hatiye ronkaya wî hatiye bi jê hatiye birinê. Belê. Yanî wê gavê ka bên çawa çêbiya xwe. Xweda Xweda demekî xesb kiriye. Bir de ev heye Seyda ve îza îza heye îza wextê ew ke hê bibe yanî hê ku biye nîne. Belê kerem kir. Ve cumi'eş-şemsu vel-qemeru yanî wexta ku hîv û roj li hev bipêçkin, werin cem hev. Ve yaxud heysu yutli'uhumullahu minel-mexribî yanî wexta Xwedayê Teala her diya bi hev re ji alî mexrib de derxeyja. Yanî tulu'a wan ji mexrib de. Hîv ji xwe normal Ji wê de dertê gava ku rojî ji mexrib re derkeve awa cem ewan çêbû ji heyset îtîlaê de her du bûn yek. We qîle we cumî'a fî zîhabî dew'î hineka jî bûye hawayê mane kiriye me got xesefel qemeru wexta ronkayiya wî here îja we cumî'eş şemsu wel qemeru yanî gava ku ji her du bi hev re bibin bêronkayî ronkayiya her diya here. We qîle yucme'ani eswedeyni mukewwireyni keennehuma sewrani eqîrani sewreyni eqîreyni eqîrani keennehuma sewrani eqîrani fi'n-nari. Hinekî jî gotine cem'a wan bi her du bi hev re reş bibin û ronkayiya wan here wek du heb gayê ku di agir de hatibin şewitandin û reş bûbin û sadece wî îskeletê wan ê reş li wê mabe, her du wî hawayê bibin. Û serê wan jî jêkirî be. E. Eqir bi mana wî bû. Eqîreyî, e. Eqîrayî, e. Esas zebh ji ewê re tê gotinê, ji heywan û jêkirinê re tê, eqir ji devê re tê gotin. Ji devê re tê gotin. Ji jêkirina devê ye. Belê. We qîle yucme'anî, qîlekî jî gotiye ê werin werin cem hev, summe yuqzefanî fîl behrî ê werin avêtin Di denizê de feyekûnû narallahîl kubra ê bibin agirê mezin. Li ser ayeta ku dibê wel behril mescûrî yanî behr, deniz werin sicirandin bibin agir, hinkiya jî li ser wê ayetê bi vî hawayê viya mane kirine. Da me got yeqûlul însanu yewmeîzin eynel meferu. Mefer bil-fethî el-mesder we bil-kesrî el-mekan. Gava ku em bibêjin mesder e, em ê bêjin rev bi ku da ye, yanî meriv bi kîja alî da bireve. Îja gava ku em bi kesrê bibêjin îsm û mekan e, rêya revê, ciyê ku merivê tê ra bireve li ku derê ye. Meriv kare bi kîja alî da, bi kîja rê da bireve. Yan li tiştê de mesderiyeta wî jî îsm û mesder e, ne mesderiyet. Ê ena bibêje. Ve yecuzu en yekune mesderen kel merci'i, dibe ku wek merci'ê mesder be, îja we quri'e bîhîma hem bi fethê hem bi kesrê were xwendin. Na ew jî şaz e yanî. Kesrê şaz e. E. Belê. Kella la wezer ayetê de me got, Kella red'un an telebil mefer yanî teleba revê alî pê de rev em bi kîşa mane kin yanî ew tune ne rêya revê heye ne cihekî ku pê de rev hebe heye la wezere û la melce'e. Yanî cîkî ku winê xwe bavêjinê ê we bihewîne, winê wek sixinakê tê de xwe mihafeze bikin, ti sixinaqekî tune. Ve kullu meltece'te ileyhi min cebelin ew geyrihî ve texelleste bîhî fehuwe wezeruke. Çiya dibe, newal dibe, çi dibe ciyê ku tu xwe bavêjiyê û tu pê xelas bibî, jê re tê gotin wezer. A tu melce û sixinaq tune îla rabbike yewmeîzînil musteqerru. Wê çaxê ey îla rabbike xasseten saddece ve saddece bi bal Rebbê te va yewmeîzîn wê rojê Musteqerrul îbadî, ciyê îstiqrara îbada, ciyê sekna îbada li cem Rebbê te ye. Ew el xasetî ji teqdîma car û mecûra derxistiye. Bibû hesr. Belê. Ey îstiqraruhum. Yanî Ennehum la yeqdirûne en yesteqirrû îlâ geyrihî we yensebbû îleyhî. Ew nikarin ku îstîqrar bikin, bisekinin bi bal xeyrê Xweda ve cîkî ku lê bisekinin tune û we yensebbû îleyhî ku li cemê bisekinin. Sab Yanî ku wê de pê de herin nîne yanî kî bi Cî ku pê de herin cî ku lê bisekinin bi bal xeyrê Xweda ve tu cîkê tune. Ew ya jî ku bi vî hawayî jî hatiye manekirin, ew îla hukmihî turce'u umûrul îbadî. Terci'u umûrul îbadî. Hukmê îbada Ha? Ew îlâ hukmî terci'u umûrul îbadî. Terci'u umûrul îbadî. Rucû'a yanî hukmkirin sadece bi Xweda ye. Ê ku hukm bike Xweda ye. Tiştê kirinê îbada rucû'a hukmê wan bi bal Xweda va ye. Yanî divê yetkîlî mercî ku dibêjin ya ev ê ku yanî hukmê wî geçerlî ye ew e. Ew. La yahkumu fîha geyruhu, bi xeyr ji Xweda keskî di wê rojê de hukum nake. Ke qewlihî. La yahkumu fîha ne di roj de, umûrê îbade de. E. Demî rejê bal umûrê îbade. Hakim Xweda ye di wê rojê de. Ke qewlihî lîmenîl mulku el yewme, a mulkiyet, hukum, yetkî ji kê re ye di îro Xweda bibêje. Ew îlâ rabbike musteqirruhum. Ey mewdu'u qerarihim min cennetin ew narî. Ciyê sekna wan, ciyê em bên son dûraxa wan, îstîqrara wan li cem Xweda ya cehennem ya cennet. Ciyê ku îstîqrar lê bigirin ew. Ey mufewwidun zalike îla meşîetihî. Yanî emrê wî, vê yetkiya vî îşê hanê di dest Xweda de ye. Mufewwedun. Mufewwedun zalike îla meşîetihî. Tê hatiye teslîmkirin vî îşê hanê bi bal meşîeta Xweda ve. Men şae edxelehu el-cenne we men şae edxelehu en-nare. Yanî ez benî ew lafzê musteqerê lafzê musteqerê va herdu tefsîra yek masder hesab kir û yek ism û mekan hesab kir. Belê. Û ku musteqerul îbadî got ey istiqraruhum. Û li vê derê we îla Mewdu'u rabbîke. istiqrarihim got bir de mufewwedun îla meşiyetihim. Yanî got ey mewdi'u mewdi'u qerarihim. Ew ism mekan. Ew ism mekan, belê. Evet. Û di ayetê kerîme de me got yunebbe'ul însanu yewmeizin bima qeddeme we axxere. Ê were hişyarkirin, were xeberdarkirin însan bima qeddeme min amelin amelehu. Ew ê ew ê jê re bê gotinê, bê xeberdayînê bima qeddeme we axxere. Ta ê însan were xeberdarkirin, yanî ê xebera wî jê çê bibe, ê xeber were dayîn jê re. Seyda bi kurmancî divê rast divê û menê. De were xeberdarkirin bima qeddeme min amelin amelehu yanî emelkî ku kiribe û şiyandibe we bima exxere minhu lem ye'melhu û tiştê ku dême gere bikira û nekiribe ê siqintiya wan jî bikişîne ew ê jî werin gotin jê re ev tiştê hanê te gere bikira te nekiriye mesela. Ya mane ev ew bima qeddeme min malihi feteseddeqe bihi ya jî ew tiştê ku ji malê xwe pê sedeqe daye, şiyandiye di pêşiya xwe de, ew bima exxerehu fexellefehu û li pişt xwe hiştiye û xêrkî jê nekiriye û tiştê ku gerekmiş kiriye jê gerebira nekiriye bi malê xwe. Ew bima qeddeme min emelil xeyrî we şerrî, tiştê ji emelê xêrê û şerrê çi kiribe, ji xwe şiyandibe, ê li wê were xeberdayîn jê re, ê xebera wî jê çê bibe. We bima exxere min sunnetin hesenetin ew seyyi'etin fe umile bîha ba'dehu. Li ser wê hedîsa men senne suneten hesene suneten heseneten ya suneten seyyi'eten jê re jî qandê wî heye. A di pişt xwe de îja tiştekî, rêkî, kirinekî ku wî kiribe û xelk weka wî bike çi ji başiyê çi ji nebaşiyê ew ê li wê jî wan siqintiyê wî ya wê mukafata wî bikişîne. Çira diya esasen li ser anayasa masa diya pir pir muteber a. Ve an Mucahid bi ewweli amelihi ve axirihi. Di berê de çi kiribe heya dawiya umrê xwe, destpêka wî çi be, paşiya wî çi be, Mucahid gotiye, ê tev jê re were got. Ve nehwuhu, benzerê vê jî. Ya ve nehwuhu wek viya ku ayetê kerîme de Xweda dibê, Feyunebbi'uhum bima amilu ehsahullahu ve nesûh. Yanî tiştê ku di umrê xwe de kiriye, di serê umrê xwe heya dawiya umrê xwe de, Xwedayê Teala tev not kiriye, tev qeyd kiriye, ema wan ji bîr ve kiriye, ê Xwedayê Teala wan xeberdar bike bi van emelê. Belê. Belil însanu ala nefsîhî besîretun. Yanî însan şahidê li ser nefsa xwe ye. Huccetun we beyinetun. Delîl û şahid ew e ji xwe, ji xwe re ew bes e weka bibêje. Wusifet bil besaretî alel mecaz. Yanî delîl ew e li ser ewa xwe. Şahid, huccet ew e, beyine ew e, ev ya mecaz e. Kema wusifetil ayatu bil îbsarî. Çawa ku ayat. Xweda di ayetî kerîme de ku dibê felemma caethum ayatuna mubsireten. Ayetê me hatin dayîn ji wan re ew ayet bi xwe delîl ew bûn. Bi wan didin nîşandan e. He, ayeta bi wan da nîşan. Seyda, Seyda li vê derê wu sîfet te kir naibê failê çi ye? Çawa Seyda? Wu sîfet naibê failî te çi kir? Ew nefs. Huccet. Huccetun hatiye wesifkirin bil bîsaretî wisa nine? Min wisa fehm. El ayatu bil ibsarî Seyda. He? El ayatu bil ibsarî. Seyda di ayetê ke di ayet da. Wisi huccetun beyinetun. Wu sifet Basiretun huccetun beyinetun Seyda. Yanî wu sifet çi hate wesifkirin? Basiret Seyda. Basiret ya huccet. Yanî bes. Belil insanu ala nefsihi insan ala nefsihi insan basiret. Yanî huccetun beyinet. İnsan basire ye yanî ku wekî ku basire yanî guzeticî ye dibîne bi fi'lê xwe bi hereketê xwe feqet ji dîtin nine di zanêka da belkî wusifet bil bisaretî nefs. Yanî ez dibêm ez dibêm eceba ewa nine wusifet ev huccet hatiye wesifkirin bil bisaretî yanî huccetê re hatiye gotin basîret elel mecazî ya ya ez yaniş. Seyda wa ji xwe li binî ewk dibêje awelê nêrdiye. Dibê ayet basîretun e, ayet basîretun e, dibê wusifetil basîretu bil. Seydayê me Seydayê me Salih. Belê. Ez la wusifet bil basarî elel mecazî. Tîbî dibê hada yehtemilu en yekûne min îsnadil mecazî ew îstîaretun mekniyetun kema fil ayetil musteşhedî bîha qale bil beqa el însan مبتدأ وبصيرة خبره وعلى متعلق بالخبر وتأنيس المخالف أي بصيرة على نفسي أو على المعنى أي حجة بصيرة على نفسي ونسب الإبصار إلى الحجة على أنها ضالة وقيل بصيرة هنا مصدر أي ذو بصيرة ولا يصح إلا على التمييز. مالك Seyda Mela Şakir. لا Vêga ez jî weke ez jî weke Seyda Mela Salih ku dibêje basîretûn ew li wê derê mewsûf kî jê re muqeder dike ku huccetûn e. Esenda basîret ne mena huccet e, basîret mena beyînetûn e. Ema di pîşa wê de mewsûf hezf dike dibêje huccetûn beyînetûn. Îca ka ecebe huccet dibe basîret, dibe beyînet, dibêje belê mecazî olarak dibe dibe çawa ku ayet mecazî olarak tê wesifkirin bi îbsarê, huccet jî mecazî olarak tê wesifkirin bi wê basîretê ku mana Yanî îbsar ku ew dide dîtinê ha. Îbsar yanî ku ew dide dîtin. Çawa em dibên ayet dide dîtinê, îja em dibên ku huccet jî dide dîtinê. A yanî bi mecazî ye, mana mecazî ye ne? Seyda bik deqekî qeder e. Kamran Silêman. Di ayetê kerîme de. Yanî besîretê em dikin wesfa huccetê. Halbikî huccet nabe besîret. Çawa ku ayet nabe mubsîre, ev em mecazen me wesifdayiyekê, ev besîret jî me kiriye sîfet ji bo huccetekî muqedder re, halbikî huccet ne besîret e, ha guzetleyîcî nine huccet. Seyda ayetê hûn karin bixwînin. Ez olam ayet ev e. Belil insanu ala nefsihi Belil insanu ala nefsihi basîret. Belil insanu binê Belil insanu ala nefsihi insan basîret. İnsan basîret. Îca ev ê basîretin anêka yanî ku basîre esas yanî basar e yanî dîtîtiye, çavdîtiye ev ya çi ye tîne tewîl dike basîretê dike tewîl dike bi huccetun beyinetun. Dike mecaz. Wusifetil wusifet bil basareti insan wusifetil wusifet bil basareti. Beril insanu ala nefsihi ala nefsi de aleyhi nefse xwe da basiret. Yanî ku tiştî ku dike ew bi xwe dizane ê başî ye ê xerabî ye însan diviya yanî gözetlîcî ye yanî pê dizane ku kirinê xwe başî dike xerabî dike diviya dizane însan. Ama seyda nefs veya însan tê wesifkirin basîretê yanî ew tê mani li wê derê tune. Ha. Îca ku tefsîra basîretunê dikî bi huccetunê yanî ku însan huccet e yanî delîlê ji kirinê xwe re ye. Yanî mana ku delîlê ji kirinê xwe re ye ku çi ye yanî bi kirinê xwe dizane ku başî ye ya xerabî ye. Ne ev mana ye. Yanî ez benî wextê ku tu wesîfetê ji xwe zaten ew muennese tu nikarî raci'ê bal însanî ve bikî. Lê şayet bi şekilkî bi tewîlkî tu raci'ê bal ve bikî jî yanî ew ne ela wechil mecazî ye însan tê wesifkirin bi besaretê. Mesela tu tê gotin însan basîr e weya nefs basîret e. Ew ti mani' jê re tune. Lê belê ku basîretûn gotiye huccetûn beyînetûn çima li wê de normal de bila bigota beyînetûn basîretûn beyînetûn. Ema li wê derê huccet muqeder kir yanî ez jî welê li ser weke sanki ew xweştir tê. Da binê ev jî di peyda bine va jî dibêje Wel basîretu ala hadel wecî el melekul muwekkelu ew cewarîhu ve yehtemîlu en tekûne eynun basîretun xeberen ve yeteellequ qewluhu vel ma'na bil wecheyni ve fî qewli eynun basîretun ew tecrîdun curide minel. Belê dewam bike inkî dirêj bû. Belê kerem ke zilam. Belê. Yani metin ya da. Bujin وصفت حجة بالبصارة بالبصارة على المجاز كما وصفت الآيات بالإبصار. Ka mesela îbsar ji huccetê re tune, îbsar ji ayetê re tune, ev ya wan kiriye sankî quwa însana ku ji wan re îbsare ye. Ez wan mane ev e û çima we xwe dirêj dikin? Mecaz e yani. Mecaz e. Felema caethum ayatuna mubsireten. Yani ayetê me bi xwe bi wan dan bi wan dan dîtin. Yani ayet bi merva nade dîtin ama mecaz e. Yani ayet mubsireten işte ku divê. Yani ayet huccekî beyîne ye. Yani ku delaleta meriv dike bi serê. Rê nîşanî meriv dide bi wê mana yani. Şewa çavê însan tişta nîşanî însan dide, evan delîl û van ayeta jî eynî wisa tişta nîşanî meriv didin sankî sankî çav in, çav ji wan re heye û tişta nîşanî meriv didin. Ah. Belê. Ayşe ev ew eynun basiretun. Ev ya ber ku Hüccetun beyinetun ew ew eyn basîr. Seyda, Seyda. Ha Seyda. Dibe hüccetun beyinetun tefsirun li kavlihi basiretun fehuve mecazun anil hücceti zahireti. Ev basiretun bimana beyinetun ve hiye sıfetun li hüccetin mukadderetin. Ve cu'ilel hüccetu basireten li'enne sahibaha yubsiru biha. Ha. Ev ya ibarê alûşiye Seyda. Qadi Beydawiye. Qadi Beydawi ibarê Qadi Beydawi ve xwe. Ew ji keşafê xweştir mane. Basiret. Me got hüccetun beyinetun ew eynun basiret. Ne em bidim ber ew kê. Yani eyn de bas ber basîretê, mana basîretê ya. Belê. Ya jî çavkî ku çavê ku Yani ew sifetê mewsûfekî mehzûfe ku eynun basîret. Belê. Vel mana ennehu yani insan yunebbe'u bi a'malihi ê were xeberdarkirin bi emelê xwe ve in lem yunebbeh yani her ne kadar yek. Têra nebêje jî, yek nebê te ewha ewha kiriye jî ê were xeberdarkirin bi emelê xwe. Yanî carkî bi ezayê wî, e'dayê wî, cildê wî ji xwe şahidê li ser ye. Fefîhî, çunkî heye di însan de ma yuczîu anil înbaî ku wî bide kafîkirin ji xeberdarkirinê, yanî ku yekê ji derva de xeber bidê kî ku ew ê ku dibe kafiyê wî ye, ew e'dayê wî yanî ku wî ji wî dide îstixnakirin. Li'ennehu çunkî însan şahidun eleyha yanî ew bi xwe. Li'ennehu tida ma yunbiu ma yujziu anil inbai. Çawa Seyda? Li'ennehu ma yujziu anil inbai şahidun eleyha. Zemîra eleyha racê matfa. Sen nefse nîne? Belê. Li'ennehu şahidun eleyha bima amile. Şahid li ser nefsê ye, nefsê ye. Wallahu alem. Yanî ev ew ê ku ew bi xwe şahidê li ser nefsê ye. Ve zemîru fî eleyha linnefsî ve în lem yecrî leha zikrun. Yanî her ne qedar yek jê re nebêje jî ew bi xwe şahidê xwe ye. Lienne cewariheha cewarihehu tentiqu bizalike bi emelê wî bi kirinê wî cewarihê wî pê xeber didin ku çi kiriye. Ku Xweda jî dibê yewme teşhedû eleyhim elsînetuhum ve eydîhim ve erculuhum bîma kanû ye'melûn di roja ku şahid dibe li ser wan zimanê wan, destê wan, nigê wan bi kirinê wan dibe şahid ji kirinê wan de. Îja welew elqa me'azîrehu. Her ne qedar însan welew ca'e bi kulli me'ziretin ye'teziru biha an nefsihî. Her ne qedar însan bi her me'zeretî uzur beyan bike, micadele bike, ji efê ji ber nefsa xwe ji bo ku wî xelas bike bi uzra, dîsa jî şahidê wî ji ber ku ji wî ye ti xelasîkî wî tune. Ve anid-Dahhak welew erxa suturehu çiqa perdê xwe berde, bi ser xwe de perde berde xwe bike mihafezê jî dîsa jî ew nabe yanî xelas nabe bi ewkê bi wê perdê. Ve qale Dahhak gotiye el-meaziru es-suturu meazir mana perde ye. Wahiduha mi'zarun. Mufredê wî mi'zar tê. Fe in sahha fe li'ennehu yemne'u ru'yetel muhtecibîn. Ha eger ku wisa be ji ber ku perde dide men'kirin dîtina Ew tiştê ku di pişt perdê de ye, kema temne'ul me'ziretu uqubetel muznibîn, çawa ku uzur jî cezayê gunehkar radike, wî jî bi perdê mene kiriye. Fe in qulte eleyse qiyasul me'zireti en tucme'e me'azire, yanî li gora qiyas. Mela Receb hela tu viya dîsa mane dikî, fe in sehhe. Yanî eger ku em bibêjin meazîr bi mana sitûr e, sitr e. Meazîr ku cem'a mî'zarê ye, ku em bêjin cem'a mî'zarê ye, çunkî mî'zar ji perdê re tê gotin. Îja eceba îşê perdê di vî qonî de îşê perdê çi ye? Mecaz e eceba. Eger ku em bibêjin cem'a wî ye, feliennehu yemne'u ru'yetel muhtecib. Ji bo ku perde dîtina tiştê di pişt xwe de dide menekirin, kema temne'ul me'ziretu uqubetel muznibî. Çawa ku uzur jî nehkar radike, gava uzrê xwe beyan dike, heq xwe heqlî dike, cezayê wî radibe, perde jî tiştê di pişt xwe Men'e dike ji dîtinê, ev ya jî ji ber ku ceza men'e dike ewa wan bîye ye. Yanî tîne eleqa muşebbeh û muşebbehû bihî di vir de men'e ye. Niha di her diya de jî men'e heye çimkî. Belê. Eleqa ew ye. Belê. فإن قلت أليس قياس المعذرة أن تجمع معاذيره لا معاذيره يعني الجرى قياس جرى جمع معذرته معاذير بيه وره نكو معاذيره بيه قلت أزي ببجم المعاذير معاذير ليس بجمع معذرته نكو معاذير جمع معذرته إنما هو اسم جمع لها. يعني اسم نجم اسم جمع نجم. يعني معذرة جمعوي معاذير ومعاذير بيجي إجا اسم جمعوي. آه. ونحن شما سكي بوزنا جمعي دان. ها أري أري. وبنزري ويتشكيهات ببالي المناكير في المنكر. أبا المناكير اسم جمع منكرية وكا أو جوك ديايا. نخواز بني بلكي جبر و جور دا قوت قو فإن صح. عليه السلام. يعني احتراز الويقاسي كركو جمع معزارة بدمك أوي أو قبول نكر. لورا اسمه جمع معذرة دمك قبول كر. وك سيدا قو أو شخوت سيدا دا برلوي. ذاتي آية ديتي معاذير معاذير نكون معاذير. بله معزارك معاذير بجمع اگر صحيح او به ایجا باغلانتی او چیه منع رعیته و منع عذابه منع جزایه. بله بس يا رجال. بس. أصابكم الله خيرا كثيرا. نفعنا.